Наци вулавӑшӗнче чӑваш халӑх поэтне, чылай преми лауреатне Геннадий Айхие халалланӑ кунсем иртрӗҫ. Паян ют ҫӗршывран килнӗ студентсем поэтӑн сӑввисене хӑйсен чӗлхипе вуларӗҫ. Айхи чи тӗлӗнмелле сасӑ пек янрать. Пӗтӗм тӗнчипе чи пӗччен, пӗртен-пӗр сасӑ пек, тенӗ унӑн поэзине хакланӑ май Францин чи паллӑ сӑвӑҫисенчен пӗри Жак Рубо. Поэтӑн чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ сӑввисене 50 ытла чӗлхепе куҫарнӑ. Парижра ҫеҫ унӑн 9 кӗнеке тухнӑ. Тӗрлӗ ҫӗршывра ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикинче пӗлӳ илекен студентсем Геннадий Айхин сӑввисене хӑйсен тӑван чӗлхипе вулаҫҫӗ. Dans ce village à personne, les loques transpercées des palissades paraissaient à personne. Геннадий Николаевичӑн творчестви хӑйне евӗрлӗ, интереслӗ. Халь, хальхи вӑхӑтра питӗ унӑн творчествипе интереслекенсем нумайланчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн унӑн сӑввисем шкул программине ытти студентсем те унӑн творчествипе паллашаҫҫӗ хаваспах. Ҫавӑнпа та кунне тӑватшер ушкӑн кунта килсе унӑн выставкипе, унӑн кӗнекисемпе паллашма питӗ хаваспах пуҫтарӑнаҫҫӗ библиотекӑна. Тӗнче литературинче Айхи калама ҫук тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хӑйӗн сӑввисемпе ҫеҫ мар, куҫарӑвӗсемпе те палӑрнӑ вӑл. Айхи тӑрӑшнипе паян эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.